aðeins um desibela og mögnunar útreikninga. Við skulum, áður að byrja okkur aðeins fara yfir hvað logaritmi er. Við notum logaritmi að 10 sem er L og G takkin á vélinn ykkar. Við getum að sjá þetta hérna, vélinn hérna, þannig hérna sé takki L og G log. Og þetta þýðir bara 10 í hvaða veldi er einhver tala. Eins og hérna, 10 í hvaða veldi er 18. Og þá ítið þið bara logtakkan ykkar á vélinni, skrifaði inn 18, gerðið jafnt og fáið út svarið 1,255. Þannig að, eða þar á leiðir, að 10 í veldinu 1,255 er jafnt og 18. Svona, þetta er logareikni. 10 í hvaða veldi er ykkur tala. Í þessum mögnunarreikningum hjá okkur og þá er þessi tala hérna, hún er mögnunin yfirleitt hjá okkur í kjörfum. Og þú er bara að taka dæmi. En þetta þurfum við alltaf ykkur á og þetta þurfum við að kunna að spyrja ykkur 10 í hverju veldisvísir, þetta er veldisvísir, hverju veldisvísir hann á 10 til að fá út einhverja tölu. Ok? Segðum við mögnunin hjá okkur. Nú teiknaði ég hérna lítið magnara, magnari er svona þríhyrningur, svona, þetta er magnari. Og hér kemur inn í hann, kemur út úr honum. Sem að hér sem er 5 millivolt og út koma 60 millivolt. Og þá sjáum við að hann magnar, það er að segja til að finna magnununa, mögnun er það bara 60, deilt með 5, jafnt og sinnum 12. Hann magnar 12 sinnum. Það er að segja 5 sinnum 12 eru 60. Hér er 12 sinnum mögnun í honum. Sinnum 12. Þetta er mögnunin. Þannig að til að finna logareikmana, eða til að finna hérna decibelin, að þá þurfum við að byrja, þá gerum við hérna log af mögnunni, log 12, 10 í hvaða veldi er 12 og þetta margfölduðu með 20. Þetta er 20 veitir fyrir hraða bara. Fyrst finnum við veldisvísinn og margföldum hann með 20. Ef við erum að vinna í spennu merkjum, þá er þetta 20. Ef við erum að vinna í aflmerkjum, í vöttum, þá er þetta 10. En nú erum við í spennu. Og þannig að decibel hérna er jafnt og þetta hér. 20 sem þau lókar upp minn af mögnunni. Og þetta gefur mikið sem 21,6 decibel. Og þá getum við sett þetta á almennt form, þess að jöfnum hérna. Almenna formið á því væri þá jafnt og, við höfum þetta kannski bara með rauðu, nei það sést ekki. Hérna svart þetta, decibel, það er að segja, þetta er, deci er tíundi og bel er fyrir nafn á manni sem heit Alexander Graham Bell. Decibel er það jafnt og fyrir spennu, fyrir U, jafnt og 20 sinnum logaritmin af mögnuninni og mögnunin er U út deilt með U inn. Svona jafnt og dB. Þetta hér er 12 hjá okkur hérna, mögnunin. Þið deilið sem sagt, spennan út hérna er upp á tökjunu, U út deilt með U inn. U út 60, U inn er 5, gegnum 12.7. Þetta hér er mögnunin hérna. Þetta er almenna formið og römmum þetta inn með rauðu. Svona, svona, svona og svona. Decibel, jafnt og 20, þetta lokar uppinn að mögnuninni. Einfalt. Ef að hins vegar þurfum við að fara tilbaka. Ef við vitið nú decibelin hérna, decibelin og þið þurfum að vita hver mögnunin er í stíginu. Þið fáið ykkur decibel, þessi magnar er 23 decibel eða 5 decibel eða eitthvað, ok. Hvað magnar er mikið? Hver oft? Þá er aðferðin svo, þá gerir þið hérna 10 í veldinu
decibelin sem þið eru með hér deilt með 20 svona þetta er hitt, þetta er að segja, þetta er sikk já, nú tökum við dæmi þetta þetta er, og þar á leiðir að 10 í veldinu, það er þá veldið hérna 21,6 deilt með 20 svona þetta gefur ykkur 12 þetta er hinn leiðin aftur á bak almenna jafnan þessu hér þessar tvær jöfnur þurfið þið að stilja þetta hérna til að gera þetta vélinn ykkar loktakkin á vélinni þá okkur hann er sem sagt hann er bara L og G hérna svona takki og hér fyrir ofan er oft hérna 10 í extra þetta er kallað inverse lock ef þið gerir ítti á shift takkala vélinn ykkar þá virkar þetta hér fyrir ofan ítti á shift og lock takkan þá fáið þetta hérna form upp hérna og þá áttu bara sleiðin svíin og decibelin deilt með 20 svíin lokast jafnt og eða sett bara 10 í þetta veldi hérna þið ráðu því alveg en þetta er aðferðin í grunninn þá þurfum við að spyrjum okkur hvaða veldisvísir er á 10 til að fá mögnunartöluna maður það með 20 fáum decibel og til að breyta þeim í mögnun þá er það bara 10 í veldinu decibel deilt með 20 einfalt takk